Tuaviornermi aatsaannguaq aneriapiluuginnarama massakkut Mikitaalimiippunga, Innannguaq, Naleraq aagiga. Naluara adressia eqqorsimanerlugu. Researcherialersugut filmimut, tassa Alanngut Killinganni, taama ateqarpoq, Killinganni, killinganiunngitsoq. Tassunga ilaalerpugut, immaqa aamma ilaasussat. Masukkiaq. Eqaluipaarlernikarpugut. Aallaqqaataani aatsaat zoomeqqavallaarsimagakku kassiliivik. Tassa eqaluipaarlerneq takuupput. Eqqaamanngilara eqqartornerlugu. Eqaluipaarlernut apuuppugut. Tassa Qaqqaalannguit 2 research filmitavissaa. Location. Location. Filmiliorfissanik narsippugut. Una immaqa ilisarissaarsi illoq. Oh my God. Konditioniqanngilanga. Timersortalertariaqarpunga. Usikkooriam qaqqaqaruttoq. Ja. Ja. Alakkaaqqammerparput. Taava tamaani filmiliorfiunikuusut assigiinngitsorpassuit eqqaamanartorujussuupput. Kiisa kingullermik Qaqqaalannguit siulleq filmiliarigatsigu 2010-mi ukiut qulingiluat kiisa qaangiupput. Tupinnaqaaq, piffissukkaq. Qaagaangakku isumaq. Misigisarpunga suli ukiut immaqa pingasut sisamat tallimat qaangiutiinnartut. Sunaaffa kisianni taamatorujussuaq. Massakkut asuli aneerujuulerpugut. Eqqartueqqammerpugut qanoq filmiliornissat assigiinngitsut. Taava Nuup Narsaanut ingerlaqqilerpugut. Sila nuann'. Tassa nammineq angallatinnik ilaavunga. Malik. Uanga angallatiga Saal. Aamma taama miliitiginngilanga. Angallatimulluunniit akissaqanngilanga. Uanga angalaarnermut nalunermut angallateqalukka. Nammineq angalaarnissamulluunniit akissaqanngilanga. Nuup Narsaanut apuuppugut. Aana. Tassa neriuppugut tamaani filmiliorsinnaassalluta aamma paasinarsissooq. Misissuerujuussaagut. Kukkua kommunermiut ilinniartitsisullu ilagigipput. Taakku lejeskolerfissat alakkaqattaaramik. Tamaangartussaariarmat tassa ilaaffigipput torrallaavillugu. Qujanartumik taamaasisinnaagatta. Taava. Nå, illukujuit misissuilaariarlugit. Illuaqqamik tarrattukulummik assaarpugut, filmiliarfiusinnaagunartoq. Taava allamut taama marsilerpugut. Assut tamaani anaaraqarpoq. Qivittut anai. Qivittut tassa ammalortunik anartaramik. Arpaatigalutik anartarput qivittut ammalortunillu anarlutik. Qivittoqarfissuuvoq tassa tamanna. Immaqa. Ha? Quulertanerpallaarpa? Aamma han haanut. Ah, ja. Wow. Manna atorluarsinnaavoq. Oh, fuck. Spændende. Soorlu Aasiaat imaattuuvoq. Aasiaat imaattuuvoq. Apuusakkunarpunga. Aasiaat. Qanoq taasarpaat kalaallisut? Aasiaat qassutai. Aasiaat qassutai. Manna aamma torratsigisoq. Total. Det er meget clean. Ja. Meget enkelt. Ej, shit. Yes, torrattorpassuarnik takusaqarpugut. Shit. Masarluusassuuvoq. Oh no. Oh, hi. Ai. Ah. Qujanaqaaq aamma vandtætiusaagami skuukka. Qujanaqaaq aamma vandtætiusaagami skuukka. Aava. Aamma uteriartuaappajaalinnguatsiarpugut. Aamma una sunaana. Qivittup nerisakua. Una. Tassa taamaakkami, taamaakkamersuasik. Quulertanartorsuupput. Qivittoqarfissuuvoq. Ilimmataq. Immaqa. So, maaniinnerput naammassilerput aamma. Tuaviinnaq alakkaapallaqattaarpugut. Kisianni pikkunartorujussuuvoq. Pissanganartorujussuarnik locationinut nassaaqattaarpugut. Torrassaqaaq, pikkunassaqaaq. Pissanganartukuluuvoq. Pikkunartukuluuvoq soorlu filmi. Nå, aasalerpugut. Javel. Narsarmi. Narsarmi.